Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inday ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Wilfred. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Uray no may sak a bakla, inayat naklata ni Roy. Naragsak ti relasyon mi, agingga anaamuan ti pamilyak, ti may papan iti relasyon mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Wilfred, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agpampanunot ka kadi, Wilfred. Anya man ang tibasol ko aya, manang. Agdinamagan dito'y barangay tayo, nga dalalaki a karelasyon mo. Ha? Ay, kuha, manang. Kasano? No kwarta lang ang tikayat day di aroy kan ka. Ada negosyo ni Roy, manang Olga. Saan nakasapulan ti kwarta? Makisina kan iti day di aroy. Nalawag ka di, ha? Di ka nagpalawag pa'y. Aramidem no anya timbagak. Ta sigurado asaan matlaeng nga umanugot ni daddy ang makirelasyon ka iti padam alalaki. Anya ter aramidam dito ba na Wilfred? Ada ka di masapul mo? Kasapulak ti kasarsarita, Grace. Ada ka di manan parikot mo? Ay, namuan ni manang Olga, ti maipapan iti relasyon mi ken ni Roy. Kat kayat na nga agsina kami. Anya? Jakon amon, anya ti aramida, ka-friend. Nakasaritam ka din ni Roy, may papan iti day taabanag. Saan pa eh? Jak amo, ano kasano nga ipakaawat ko ti amin kenkwana? Pasensya kan friend. Uray siya. Jak amo no anya ti ibalakad ko kan ka. Ay, okay laeng. Maawatan ka. Ada akon, manang Olga. Sa dino tinagapwam? Iti ayan da Grace, manang. Kunak lakit din no iti ayan daroy. Awan gayam, naaramid mo ti imbilin ko ken ka? Diyak ka ba ulan ti makisina ken ni Roy, manang? Anya? Ay una yun, Wilfred. Di mo urayan adumanon daytoy kini daddy. Oh, please, pangasim ko ma. Tadi mon idandanon ken kuana. Uray saan ko nga idanon. Kasano, numangag na dagiti sayang gusang. O, dinalpas ka. Diyak amon anya ti aramidek, manang. Addan panunot mo. Masiguradok nga ammom no anya ti rumbang nga aramidam. Di mo lang amin kayat nga aramidon. Siya kung ti agorder iti kanenta. Sana bale? Kabisadok matdag iti paborito maputahe. Roy, adda tinapatag nga ibagaken ka. Anya dita? Aglinipatan. Anya? Ngamin, sana kaya ti pamilyak ang makirelasyonak iti padak alalaki. Kunak man ko na mga ilaban mo ti ayan-ayat ta, Wilfred. Roy, dungag ka na imbag. Napatag ka kanyak. Amom day ta. Ngamnas ka nga aramidan ta daytoy. Taparamat lang iti pag-imbagan ta dua. Saan, Wilfred? Jack umanugot iti kayat mo mampasamak. Diyak kaya ta maisagmak ka, Roy. Katsapay la kuma, ta maawatam ti desisyon ko. Sa dino tinagapwa mo, Wilfred, kanapay kasla nagsangsangit ka. Inaramid kung ti kayat yung aramida, daddy. Nasaya at nga rod no kasta. Di ka agar arami, di pagsakitan ti ulok. Daddy, sapay la kuma, tanaragsak kayon kanimanang Olga. At da ka di kayat mo asawan. Awan, daddy. Sige, mapana ko iti silid ko.
Kaya't kunti aginan na. Umay ka dito kusina, Wilfred, tamangan ka. Saanan, Manang Olga? Saanak pa'y amabisin? Ingkamangan, Wilfred. Idi kalman pa'y asaan ka anang nangan. Manang Olga, mga anak tulangan, lumabisinak. Kasano no agsakit ka? Awan ganas ko amangan. Gapula ang itimay sa lalaki, saan kan amangan? Kas itik yun anak itayan. Mga anak tulatan, intun mabisinak. Wilfred, saan anatang kan ti ulom? Saan kan nga ubing? Day tagat nga rod, Manang. Sa anak nga ubing. Naman yan ti araramiden nyo kan ni Daddy. Tilaan kayat yo ti matungtungpal. Kasano agmat ngay. Di naksungba-sungbatan akasta. Tadi mo kabailan ti agbyag nga awan kami kin ni Daddy. Panagkunayo ka di. Kat naragsakak iti kasta nga araramiden nyo. Iyad adayuda ka laang iti mabalin apakaisagmakam. Apay, di mo maawatan dayta, ha, Wilfred? Apay nga Ingkarton mo mo't dagiti regalo ni Roy kan ka, Wilfred. Tapno makamove on akong adagos. At na ngamin amasaksakitanak. Na makitkitak dagiti regalo na kanyak. Wen gayam, nagresignan ni Roy iti trabaho na. Kaano pa'y? Idi kalman laang. Naibaga na ka di. No sa dino ti pagakaran na. No kasta? Saan na pa'y naibagakan ka? Inlak kong aminin ti number na. Uray siyak. Jack amo no sa dino ti plano na pagtrabahuan. Hello, Grace? Kadwak ni Roy. Ada kami dito'y coffee shop nga asidag ti balayo. Anya ti araramiden nyo dita? Kaya't nakakano makasarita. Awanan ti rumbang apagsaritaan mi. Kaya't nakakano makita sakbay a pumanaw, friend. Ibagam abisi ak. Ano mabalin? Ibagam nga awanak ditoy. Talaga ka di alikliklikan, Wilfred. Roy? Okay lang kanyak. No di mo kaya't yagpakita. Kaya't ko lang ibagaan na patag ka kanyak. Aganan nat ka kumakanayon, Wilfred. Bye. Roy? Kasla na unagmanan ti pampanunutam, Wilfred. Ay, 2 taon gaya man tinapalabas. Sipod na udi ang nagkita kami kan ni Roy. Di mo ibaga mailiw ka kankwana. Uy, saan na? Sigurado ka. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, Grace? Anya nga minantay ko na maibagam kanyak. Planok ti agtrabaho iti Baguio, Grace. Kasanon ti negosyo yu dito'y? Saan na bale? At damat ni Manang Olga ang mga sikaso? Daddy, mabalin ka din agsarita ta. May papanitian niya. Kaya't ko kumati agtrabaho ijay ili. Anya? Sapay kuma, tapalubusan dak. Saan ka nga ruda na tumulong iti negosyo tayo? Mang sapulaklatan iti sa bali a pagtrabahuak. Saan na bale? Tawan mo't unay ti trabahok ditoy. Nukasta ti kayat mo ang mapasamag. Saan ka alapdan? Tapno di mo matkuna. Agyaman nak no kasta, Daddy. Apay nga agim impake ka, Wilfred. Agtrabaho akon ijay Baguio, Manang Olga. Kinasaritam ka din ni Daddy, may papanitiday ka? Wan? Kat, imanugot? Wan, Manang? Nasayaat nga rod no kasta. Agan-anad ka ijay, ha? Di mo liplipatan ti agtext kanyak no adda masapol mo. Manang. Katagyaman ak unay.
Okay lang ka di kan katikas to'y a boarding house sa pag naadam, Wilfred. Wan, okay lang kanyak, Grace. Sapay kas la mansyon ti balay ang naggapwam. Amang ano maikawa kanto. Si Kamat. Mairwa magtumot laeng. Sigurado ka din iti daytoy a planom. Wan, sigurado ako. Nasaya at mat. Tapno awan to ti pagbabawyam. Wan, katsika ngay. Ano samlatan ti makitang tangdan ijay lugar tayo? No adala mabalin ko a pagtrabahuan ditoy. Dituyak mo tan. Mabalin mat nga agsapul ta. Ay, manungal dawon nagsapsapul tay ti pagtrabahuan ta. Gamaging gaita, awan mo't makita ta, Wilfred. At damat, isunalaeng ta dishwasher lang ti bakan ti aposisyon. No siya, mabalin na kang dishwasher. Ngam no si ka, kasla di mo kabaulan. Ano sak a? No kasta nga rod, padasan ta ti agaplay ti dayja restaurant. Ano santa pala ang tag-dishwasher? Umakar tantulangan iti sabali at trabaho. Sige, umanugot ak iti imbagam, Grace. Ay, naimbaglaangan ta naala ta a dishwasher dito a restaurant, Fred. Un nga rod, friend. Kat uray no dishwasher lang ti trabaho ta. Naragsakaklat ta. Uray siyak mo't adanton maipawit ko kadananang. Ay, wan gayam. Naimbag man, tay manugot ni Manang Olga nga agtrabaho ka ditoy. Dakkel mo't tan tinagbaliwan ni Manang Olga. No idi kat istrikto. Ita, saanan? Saan kayo asuswelduan? Tap nagis istorya kayo lang dito restaurant ko. Pasensya ka, Ma'am Rebecca. Sana na maulit, ma'am. Rumbang lang. Ala, ituloy yung trabaho. Diyak kayat aday talagis istorya ti aramidan nyo. Adtuyin ti impaalam a plato, Ma'am Rebecca. Agyaman nak. Wilfred? Sika ka di dayta? Roy? No kasta? Agam amo kayo gayam kan ni Wilfred, Roy? Wen, Rebecca. Agsubli ako ni Jay kusina. Taado pa'y ti maugasan a plato, Ma'am Rebecca. Sige laang, Wilfred. Wah, nan anong ka? Apay nagkalkalingatan ka? Amom, Grace. Adda ni Roy iti counter. Ha? Sigurado ka? Juan, ni Roy tinakitak itay. Kat nailasin nagpay, friend. No kasta? Adala ang gayam dito Bagyo ni Roy. Juan, friend. Kat amom, ni Ma'am Rebecca tinubian na ita. Anya? Puno timbagak. Ay, no amok lang ang anobyo ni Roy ti agbalin abusta dito eh. Saan ta kuman ang nagpilit nga agaplay dito eh. Si kakit dimat. Okay lang ang kanyak, Grace. Saan matabig deal kanyak? No nobya ti ex ko, ti busta. Ay, itay pa yan nakatakdar ta dito yung ruwar ti restaurant. Ngam saan mo nga sumardang ti tudo na, Grace? Wan nga rod. Kasano pa'y na makaawid ta nga eh. Sa parabiin. Doawan pagluganan nyo. Itulod kayo. Saanan, Roy? Nakababain matkan ka? Friend. Oh, apay. Awan matdakas na. No itulod kayo. Sige, makilugan kami. Urayan da nga rod. Inakalaan tilugan ko. Apay ngay manugot ka, Grace. Di mo pa'y kayat. Saan ta nga gastos iti plete ita? Mabit lang, Wilbert. Apay ka di, Roy? Kumusta kan? Nabayagan na saan ta nakita? Kas makitam. Nasaya ati kasasaad ko, Roy. Apay-api manaw kay jay lugar yo. Kaya't ko lang nga padasan tibiyag dito'y Bagyo. Roy, mabalin ka diti agsaludsud ken ka? Anya dayta? Pudno ka di anobyam, dayjay a Rebecca? Wen? Kahit pasensya ka na.
Sapay ko matamawatan nak. Kuha, Roy. Awan ti basol mo, tapno agkid daw ka iti pamakawan. Noon yaman tinapalabas ta. Panawanan, tapno lipatan ta. Wilbert, Awan ti makagapo, tapno agsangitak. Kinapudno na. Naragsakak para kada kayo ken ni Rebecca. Sapay la kuma, taagtultuloy ti ragsak yu adwa, Roy. saan kon nga impilit pa iti bagi kini Roy, taamok nga ado ti kumontra iti relasyon mi. Kalpasan day tapasamak, nagabrodak. Kat aging gaita, adda pailaeng dito'y abroad. Alakastan, kat agyaman iting ka panang drama, iti pakastaritaak. Tuy pagayam mo, Wilfred. Wilbert pagayam ko, agyaman iti daytoy pakasaritaam. Nasaktan ka, gapukan ayat. Ngem dumting tumadlang ti aldaw, amasarakam tinaikari, nga ayat aparaken ka. Ket nasayat mo at nag-abroad ka, tapara mo't lang dayta iti masakbayam. Ituloy mo ti agagat ng trabaho, tapno adadapay, amapasayaat mo, tibiyag mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Wilfred, adi na kayat apadakama ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutaso. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.